testeɛfamt tilawin. Xas akka iruḥ ciṭuḥ lḥal, meɛna ur nettaf ara lweqt bac akken ad neqqim, ḥaca ma akka, ḥaca ma d lawan-agi. Ncallah aql-akent akk labas. Tgerrzemt irkelli, tǧehdem-t irkel. Ncallah la chaîne-agi-nneɣ akka, nɛawed-d, akka iɛedda, nɛawed di la chaîne-agi nxeddem kan live s teqbaylit. Azul a mami Nino, azul, amek i tettiniḍ? Azul fell-am, ncallah aql-akem labas. Yella usemmiḍ ɣur-wen, yella ugeffur, yella waḍu, neɣ nekkini me semble ass-agi ciṭ, ass-agi ulac asemmiḍ aṭas, ulac ageffur, ulac, akka nsell les nouvelles, malheureusement. Les mauvaises nouvelles ass-agi qwant. Ad yesser Rebbi kan, ncallah. Ad yesser Rebbi, xaṭer nina tmeggura-agi nettɛici vraiment des crises, des crises économiques, yettaǧǧan akka les jeunes-nneɣ ad ttdésespérin, ttaysen. Yeɛni mačči ala irgazen, même tilawin, les jeunes, les jeunes filles, jeunes garçons, jeunes hommes, les pères de famille, donc ar tmeggura-agi, ad yesser Rebbi kan, akken ad d-nini. Azul a Sam, azul fell-am, amek i tettiliḍ dinna di lɣerba, amek i kent-ttilin confinement, tuɣalem ar ɣur-s tura, amek i ken-gan wussan dihinna, lxir ncallah, d lxir, d lxir, ça va, le stress, zeɛma le stress n tyemmatin ukli, ben, il s'agit de, attends, apprendre avec Sonia. Azul a Kahina, amek i tettiliḍ? Labas, lḥemdullah, aql-i steɛfaɣ-d. Mi tura steɛfaɣ ciṭuḥ, yerna bɣiɣ ad d-ɣreɣ tura mazal rriɣ la machine, rriɣ linge à la machine ay tura, donc obligé ad rǧuɣ. Ur ḥemmleɣ ara ad ǧǧeɣ akken ad ǧǧeɣ la machine branchée, ttagadeɣ acu yeḍrun deg yiḍ la masse, neɣ. Donc j'attends en même temps, ata, aql-i akked-wen, aql-i akked-wen. Donc, kuk d-nniɣ, le stress, le stress, bon, ur yeffiɣ ara irkelli. Abada les mamans. Yeɛni mxalaf stress n tmeṭṭut akked stress n wergaz finalement, même si d afeḍ akka en couple zewǧen des années, des années, neɣ des jeunes mariés, neɣ ad tafeḍ wayeḍ, ma teqqimeḍ ad ten-tessemlaleḍ. C'est moi, mes recettes, waqil, tu m'as pas reconnu. Mes recettes, attends, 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 attends. Attends, tabǧawit-nneɣ, yak akka? Ɛqileɣ ara chapeau-nni, ɛqileɣ ara chapeau-nni. Atan ɛiwed-iyi-d kan, ma yella d kemmini dɣa d ṣṣeḥ, kemmini d-ɛqileɣ, ɛiwed-iyi-d kan. Chapeau-nni kan, la photo-nni s-terriḍ akkenni, balak kem-id-ɛqileɣ. Ah, bah, atan ihi ɛqileɣ-kem-id. Amek i tettiliḍ, amek i ttilin warraw-im? Kemmini meqqrit warraw-im, testeɛfaḍ cwiya. Testeɛfaḍ, nekkini mazal-iten mecṭuḥit, amecṭuḥ-iw yesɛa 6 snin. Ma nniɣ-am, ma nniɣ-am, yerna ad ten-iḥrez Rebbi, j'ai deux filles, deux garçons, ad ten-iḥrez Rebbi, ncallah. Mais tewɛer ttrebga lweqt-agi, twalaḍ, abada taqcict-a. Yewɛer aṭas, yemsɛa sin warrac, ad ten-iḥrez Rebbi, ncallah. Ncallah s teɣzi n leɛmer, ma s-tḥeḍreḍ akk i lefruḥ-nsen, s-tḥeḍreḍ i les réussites-nsen akkagi di les domaines irkel. Mara tettruḥ ciṭuḥ la connexion, maɛlic ya xi, maɛlic avec lḥal-agi irkelli la connexion tettruḥ cwiya, donc ma teḥbes, il faut pas, voilà. Txelɛeḍ-iyi. Ula d asteqsi, ur nesteqsaɣ ara fell-am, semmeḥ-iyi. Amek tettiliḍ d warraw-im? I justement, justement, weltma, ẓriḍ, azul a Ḥuriya, merḥba yes-m, neqqim ciṭuḥ nqeṣṣer cwiya, neɣ ala, nekk ciṭuḥ ɣef lxaṭer-nneɣ. Nekk nɛawed-d le stress, mon stress majeur, yeɛni akka ayawi, ayawi akka ma nesma imɣuren warrac, ass-agi kfan, ass-agi c'est le dernier jour, ixedmen, sɛeddayen ussan-agi, sɛeddayen. Donc, kfan les devoirs, kfan les compositions, ass-agi c'est le dernier jour. Donc, un soulagement, il faut voir, je me sens comme une plume, là, je flotte. Ḥusseɣ iman-iw, ad ten-iḥrez Rebbi. Merci beaucoup, yeɛṭikem ṣṣeḥḥa, iḥrez-am akk arraw-im, iḥrez-am tasa. Donc, aql-i ttḥussuɣ iman-iw, ickit ass-agi ulac le stress-nni, va réviser, neɣ ruḥ ad teɣreḍ, ddem-d les affaires, atan les devoirs, atan ddem-d l'annale, atan xdem-d, kun akk-ttiniɣ, wellah, wellah, aseggas-agi dɣa, aseggas-agi uɣeɣ-d l'imprimante, l'imprimante en même temps photocopieuse, yeɛni tesɛa le scanner, tesɛa tout. Ḥal kan i tt-nxelleṣ, waqil 4 millions. I wakken-nni sneqseɣ aṭas n ccɣel, parce que xaṭer tikwal, ça suffit pas ayen yellan di tektabin-nneɣ, donc t'es obligé d'imprimer, nekk leqraya-nsen s l'internet, mais surtout les premiers temps-nni mi qqaren akkenni, nceggeɛ les cours, alors obligé d'imprimer, obligé, tsellek-iyi ɛla kulli ḥal, tsellek-iyi, mais rien que iḍelli, ass-agi xedmen la physique ass-agi, donc, un soulagement, mazal amecṭuḥ-nni. Toi, tu me parles du stress, lukan tu vois, moi, tu ne vas plus parler du stress. Ad yawi Rebbi lxir d aya. Acu kem-yuɣen ass-a nekk? Ḥku-d a Sonia, ḥku-d kan a weltma. Ḥku-d meqqar-it, ad nemwanas. Ad nemwanas, anda teẓriḍ, anda teẓriḍ, kemm ad teḥkuḍ ciṭ, nekk ad ḥkuɣ ciṭ, weltma Sam, Ḥuriya, isem-is ad nemlal akk akkagi dagi, kul yiwet ad tekkes ɣef lxaṭer n tayeḍnin. Acu, le stress, wellah, s win ak-ihelken. Le stress, yelha nqelleq. Oui, c'est vrai. Yelha nqelleq akka ciṭuḥ, pour avoir un résultat meilleur après. Mačči wakken i meḥsub ad nkemmel toute notre vie, ddunit-nneɣ kamel, kamel, ad tt-nettɛici d le stress, d iɣeblan, d les problèmes, d lmacakil. Non, non, comme il y a un côté positif. Non, le stress, nɛam, tiymatin, tiymatin, daɣen acu iweɛren, iweɛer mi ifut, neɣ tettruḥ ciṭuḥ la connexion. Donc, tayemmat mi ur teǧhid ara, ur tṣeḥḥa ara, neɣ tesɛa un problème de santé, teṭṭef le diabète, teṭṭef la tension, neɣ ur teṭṭef l'angoisse-agi, c'est une maladie. Moi, je la classe ainsi, hein. Ad tettwali akken arraw-is bas âge xas mecṭuḥit, ulac acu tezmer ad sen-texdem. Là, c'est un vrai problème sérieux. Giwar, autrement, ma ifat le stress kan akka du quotidien. Acu tebɣuḍ kkit. Acu tebɣuḍ kkit, ad iruḥ. D akken i d-neqqar, ad d-ifk Rebbi leɛqel, ad d-ifk Rebbi ṣṣber, ad d-ifk Rebbi akk ayen yelhan, akka. Ihi, ayen i d-mana bɣiɣ ad yi-d-teḥkuḍ, bɣiɣ ad yi-d-teḥkuḍ. I kemm a weltma Sami d-nniḍ, amek i tgam akkagi ussan-a? Amek i tgam, twalamt, puisque t'as pas allé voir un psy, tu n'as rien dit, alḥemdullah. Non, xaṭi, le psy ruḥeɣ ara. Ur s-leḥqeɣ ara s annect-nni, ur s-leḥqeɣ ara. Donc, kunna nesselḥeq, yeɛni, nekki ur ttafeɣ ara d lɛib psychologue-agi, sincèrement, mon côté, j'ai conseillé pas mal d'amis, pas mal de copines, non, quand on a un problème, la meilleure personne ɣur nezmer ad nruḥ, ad truḥ s psychologue, ad s-d-tehḍreḍ, ad m-d-yefk tifrat, ad m-d-yefk les solutions, mais parfois, meɛna, yella wanda kemmini neɣ d nekkti ay yilin d les psychologues deg yiman-nneɣ. Ad teqqimeḍ sin tin d taderwict neɣ wihin d aderwic neɣ acu ihedder weḥd-s neɣ. Umeɛna xaṭi tikwal nettqellib-d tifrat i yiman-nneɣ. Donc ma neẓra on se situe, ma neẓra le problème ansa d-ikka, ma neẓra le problème xaṭi tikwal llan kra iɣeblan di ddunit, ur neẓra ansa d-kkan. Ǧǧet ɣer message-inem ass-a. D kunwi axir wala nekni, dagi di lɣerba, le stress n dagi, yesɛa acciwen. Yeɛni fkiɣ-am lḥeqq, je suis tout à fait d'accord avec toi. Wellah, yella yiwen dagi, pas loin de sɣur-neɣ, yemmut akken un jeune, un jeune dini dans les, yesɛa 30 ans, 32 ans, yesɛa sin watmaten-is dihin di lɣerba. C'est terrible, hein. Ur zmiren ad d-asen, ur zmiren, yerna d xuya-tsen, sincèrement. Déjà, wagi kan d aɣbel, wagi kan d aɣbel. Mi fat tbeɛdeḍ ɣef la famille, lɣerba telha d ṣṣeḥ, lɛibad ad xedmen la situation, sɛun bien lḥala yelhan, une bonne qualité d'enseignement i warraw-nsen, i warraw-nsen, je parle i warraw-nsen, c'est un très bon avenir. Umeɛna, les parents, neɣ wigad iruḥen akka si syagi d-ɛacen di tmurt, ur lulen ara dihin, ruḥen quand même à un certain âge, à partir de 20 ans, 25 ans, neɣ yiwet tewwi-d kan le bac, neɣ tekfa les études truḥ, neɣ tezweǧ umbeɛd truḥ, neɣ wigad i d-iɛacen plus de 20 ans di tmurt, di tmurt, c'est pas possible, toujours di jbed kan wul-ik ad truḥeḍ ɣer tmurt d aya. Acu d-tenniḍ a Sonia, tu vois, moi je suis chez un psy depuis 5 ans, mais lḥemdullah ɛla kulli ḥal. Yeɛni, ahat, ilaq ara m-d-iniɣ d acu d kem-yuɣen. Mais est-ce que tufiḍ ar ɣur-s akkagi s psychologue? Est-ce que tufiḍ ar ɣur-s mi tettruḥuḍ, est-ce que iɣeblan-im neɣ tertaḥeḍ, tu te sens mieux, af akken telliḍ uqbel les 5 ans-agi? Yeɛni, c'est très important parce que tikwal ilaq ad twezneḍ, ad twaliḍ est-ce que la démarche-nni txedmeḍ akkenni, est-ce que teffeɣ fell-am? Mani Nino, donc, wallah, nenza entre le travail, la maison, c'est plus où donner de la tête. Moi, j'ai deux garçons, tenḥerz Rebbi, de 9 ans et 7 ans, ah, l'âge-agi yewɛer mliḥ. Une princesse de 14 mois, tenḥerz Rebbi, inchallah, que j'allaite toujours, je vous dis pas, alḥemdullah. Mazal ma ttgalireɣ cwiya, mazal ma mami, mazal, inchallah, tenḥerz Rebbi. Imeqqranen-nni leḥqen-d, balak kan conseil am d-tefka, les imeqqranen-agi de 9 et 7 ans, surtout wagi, le garçon-agi de 9 ans, c'est l'âge deg wadeg ilaq as, yeshil ara bac akken ad temsefhameḍ, parce que yekcem l'adolescence. Donc, ma yella temsefhameḍ ara, ur tessaɣeḍ, ilaq ad tessaɣeḍ tanumi am d-iḥekku sur n'importe quoi. N'importe quoi, lḥaǧa tqerreḥ-it, ilaq am tt-id-iḥekku, lḥaǧa yebɣa am tt-id-yini, ilaq ad s-teǧǧeḍ ad s-tesmeḥseḍ. I wakken ma yekcem l'adolescence, am yishil amek ad telḥuḍ akked-s. Balak kan ad kem-ifat. Umbeɛd ma yella terragleḍ lecɣal-im akked wagi yesɛan 9 ans, winna n 7 snin yeshel ad t-iḍfer kan, ad iḍfer gma-s. Donc, c'est ça. Ma d la princesse-agi am tt-iḥrez Rebbi, anef-as ɣef yiman-is ad tɛici, ad ternu ciṭṭuḥ tagi kem-tettqelliq ara, efk-as ad teṭṭeḍ, efk-as ad tečč, terseḍ-tt akkin. Wagi tt-id-tettarra ara akk d aɣbel. Donc, acu d-nnas, c'est un psychiatre, un psychiatre. Ayen kini ɣineɣ d psychologue, yo, iban belli, iban ɛyiɣ, yaxi. Un psychiatre, lhem, ça, mais ça va beaucoup mieux. Wala, ufiɣ iman-iw, lḥemdullah. Tura ma tufiḍ iman-im, ma tufiḍ iman-im, lḥemdullah. Ila yiwen di Tizi Uzzu, ila yiwen dagi di Tizi Uzzu, un psychiatre, yelha mliḥ. Yani, wigad iruḥen ar ɣur-s, yani, dans mon entourage, des connaissances comme ça, ttruḥun ar ɣur-s, ar psychiatre-agi yellan dagi di Tizi Uzzu, vraiment ttafen ar ɣur-s, meḥsub ila le résultat, ila, tura ma ifat akkagi, tufiḍ iman-im, ma truḥeḍ akkagi tettlawiḍ, neɣ? Xir ma nekcem akk di ccufat-nni n zik, imẓuren, ssḥur, ad truḥeḍ ar wihin ay d-ireqqi, enfin, ruqya, par ruqya, ruqya telha. Ufan, win yebɣan akka lḥaǧa, win iḥussen iman-is ça va pas, ad yexdem ruqya, awal Rebbi yelha, Leqran, ad yecɛel Leqran deg uxxam et tout. Mais d iberdan-nni, kra ttawin iberdan-nni n ssḥur, iberdan-nni akk li truḥeḍ s amẓur ay d-iɣer l'avenir, neɣ, on sait pas, c'est là ad tkecmeḍ akken dans une impasse. Là, c'est wigad-agi, donc, mais truḥeḍ s psychologue, très bien. S psychiatre, l'essentiel tufiḍ ar ɣur-s. Ha, wacu am-iniɣ, kemmel kan akken tufiḍ ar ɣur-s. Kemmel kan akka truḥeḍ ɣur-s. Donc, Ḥarzem Tasa, merci beaucoup pour tes précieux conseils. Tu es un bon moqueur. Yeɛṭikem ṣṣeḥḥa, merci beaucoup parce que am d-heddreɣ par expérience. Par expérience, donc, mmi tura akkagi. Mais yesɛa 11 ans. On se dit tout. On se dit tout, c'est des petites choses comme ça qui lui arrivent à l'école, di lakul, avec ses camarades, avec ses amis, avec... Donc, ad iruḥ ad d-yeḥku, donc, ad neqqim s aqerru-s ar aqerru-s, nekk akked mmi, fehmeḍ, mbeɛd as-fkeɣ les conseils, yettawi-ten en compte, yettawi-ten en considération, donc c'est bien de parler, c'est bien, c'est bien de parler, nekk i m-yennan. Donc, on a des bons médecins aussi ici. J'ai essayé ruqya pendant 2 ans, mais walu. Et c'est pour ça m-d-qqareɣ ruqya-agi tikwal ilaq un suivi, ruqya. Ila wanda, wigad yettafen ruqya, wigad ma k-id-yebdu kan akkenni. La lehlakat, neɣ la lḥala, tafeḍ, k-ṭṭfen dépression, neɣ du stress, akka, vraiment, ma d-ibdu, d umatu n ussan-nni imezwura, dinna ma truḥeḍ ar txedmeḍ rruqya, tafeḍ ɣur-s. Mais ma ifat lɛebd yettaxxeḍ, dayen ilḥa deg-s ccɣel-nni, ur yettaf ara ɣur-s. Donc, dinna, ad torientiḍ, si di sagi ad truḥeḍ à la médecine, ad truḥeḍ di sagi la science, d tin ad kem-igidin, d tin ad kem, amek am d-qqaren, atan, d'ailleurs, la preuve d kemmini, atan, lḥemdullah, aql-akem teḥliḍ, aql-akem ad tḥelluḍ, on voit, ad tḥelluḍ. L'essentiel, ẓriḍ amek, tḥerzeḍ axxam-im, argaz-im, arraw-im, d win ad tferzeḍ ddunit-im. Mais c'est vrai, ma d as dqayeq-nni, ma dqayeq ad tebɣuḍ kan ad tiẓuliḍ, ad tebɣuḍ kan ad teqqimeḍ weḥd-m. Mais l'essentiel dans tout ça, aql-akem ça va, hata. Ma dépression, juste des larmes, je pleure sans arrêt, c'est tout. Tu es sensible donc. Tu es sensible. Moi, mon médecin traitant m'a conseillé de voir un psychiatre, mais moi j'ai peur. Ayɣer, ayɣer? Hatan Sonia, hatan Sonia tettruḥu s psychiatre, am teqqar ça fait 2 ans, tettruḥu, 5 ans, tettruḥu ɣer ɣur-s, yerna tufa ɣer ɣur-s. Ayɣer ad tpriviḍ iman-im du moment que yella les moyens, yella le psychiatre-agi yeɣra, d lɛebd i yeɣran, d lɛebd am kemmini am netta. Acu-t win ay yeɣra kter-nneɣ, c'est sa spécialité. C'est sa spécialité, c'est sûr que ma teɣriḍ, kul yiwen d le domaine-is, kul la spécialité-ines. Mais wagi yeɣra ayen nniḍen, lḥaǧa i yezmer ad yesseḥlu lɛebd. Donc, c'est un médecin, il faut se dire que c'est un médecin, il faut se dire daɣen aussi, il faut se dire que d lɛebd am kemmini am netta. Ayɣer ara tɣulleḍ iman-im, iwakken ad tifeḍ iman-im bien? Non. Ayɣer? Ruḥ, ur yelli d lɛib, ur yelli, lukan akka i nettxemmim, kan ad ɣelqen les psychiatres-agi ur xeddmen ara. Win i s-yenna lḥasab c'est 80, meɛna tugadeḍ, acu tugadeḍ? Tugadeḍ ad tafeḍ iman-im bien, tɣulleḍ tarwiḥt-im. Donc, ruḥ ɣef tagi d tamjahedt, Sonia, ccɣel, d tamjahedt, am teqqar ṣafi 50 akka tjahada, i tufa ɣur-s. Tufa ɣur-s, donc xas ruḥ ɣef yiman-im, ruḥ ad tekkseḍ aqellaq, ruḥ ɣef yiman-im, i wakken ad tferzeḍ ddunit-im. Aql-ikem di lɣerba, ini am-d-iniɣ ikemmel-am, ad tafeḍ ahat aseggas-agi n lcovid ikemmel-am. Ikemmel-am le stress, isem-is, la pression si syagi, imawlan-im si syagi, ad sen-tessawaleḍ, ad ten-tettwaliḍ kan. Nekkini, à un moment donné, dagi, ma akken d-ibda akken confinement, ur netteffeɣ ara irkel. Sincèrement, deg ussan akk imezwura, ddmeɣ akkagi le téléphone, nehder akked imawlan, akked leḥbab, akkagi akked uxxam-nneɣ, s le Viber, s Messenger, tura, lḥemdullah, yella ttawil. Mbeɛd, à un moment donné, j'ai cessé. J'ai cessé. Dayen, s tilifun ɛyiɣ deg-s, parce que imeslayen ur d-ttawin ara. Ulac am akken ad twaliḍ lɛebd tettamem. Ad qeṣṣreɣ akked yemma kan, qqim tata, neḍs, nqeṣṣer avec ma sœur, sɛiɣ kan yiwet n weltma unique, d'ailleurs, ttliɣ fell-as ma yella ttafeɣ le direct-agi li d-yerna. Ma yella ur t-walaɣ ara, iwac le contact physique-nni d tami, am akken, xas akken d weltma-m, xas akken d yemma-m, xas akken, ma yella di tilifun, di lexyuḍ kan akka tettwaliḍ akka di l'écran, pour moi, non. Nekkini ilaq zdat-i ad ten-waliɣ, wigad ḥemmleɣ ad ten-waliɣ zdat-i. Donc, ad yili Rebbi akked-m, d annect-agi i m-d-iniɣ i m-ikemmlen. Annect-agi i m-ikemmlen, wagi ḍemneɣ-am-t. U yerna, ma ifat, ad teqqim aṭas ur teẓriḍ ara, nekki taḥbibt-iw tura kapuni-w. Nekkini, axi, nniɣ-am, ur sɛiɣ ara yemma d baba. Baba iɛawed zzwaǧ, neɣ akka? Akkagi ma d acu-tagi fehmeɣ. Nekkini, axi, deg uxxam ur sɛiɣ ara yemma d baba. Iɛawed zzwaǧ. Sefhem-iyi-d kan ma yella fehmeɣ ahat nnefs n wayen akka i d-tenniḍ, izmer lḥal fehmeɣ yakk acu i d-tenniḍ akka dagi, mi iɛawed-iyi-d, d tameṭṭut, meḥsub baba mi iɛawed zzwaǧ, neɣ ur tesɛiḍ ara, neɣ yemma, ɛawed-iyi-d kan, ur bɣiɣ ara ad fehmeɣ nnaqes, neɣ ad kem-id-jerḥeɣ, neɣ ad kem-id-blessiɣ, ɛawed-iyi-d kan, ass-a ma weltma. Ḥuriya Ḥu, j'ai 6 mois, ma fille unique tezweǧ, aql-i comme une folle, mes deux fils toujours di berra, aql-i weḥdi, c'est vous i yi-ttekksen lxiq, avec Ayt Mengellat, qrib, yemma, asmi ddiɣ d tislit, nekk nniɣ-as ad tedderwec. Acu-t, nekk ur bɛideɣ ara mliḥ ɣef uxxam-nneɣ. Ur bɛideɣ ara, donc ẓerreɣ-ten. Donc, mi ilaq ad teẓreḍ belli yelli-m tefkiḍ tedda d tislit, abeɛda ma thenna, ma yella ulac acu tt-yuɣen, ma yella terked, temsefham d urgaz-is, temsefham akked twacult n uxxam-is, d winna d lferḥ-im. Ilaq ara ɣas tessawaleḍ kan akka s-tiniḍ, a yelli cedhaɣ-kem, a yelli kan axir, aql-i ttḥassaɣ iman-iw weḥdi, wagi d lkunsay i am-d-fkiɣ, xaṭer nekk ma yi-d-tessawel yemma, i yi-d-yini awal-agi, tejreḥ-iyi, kif daxel, acu tzemreḍ ad txedmeḍ. Umbeɛd yelli-m jit kan trakruc ad terseḍ tilifun, ad tebdu tesḥissif. Ad tebdu tesḥissif, ṣafi, ufan ma tessawleḍ i yelli-m, ad s-tiniḍ liwet kan aql-ikem thennaḍ, ḥader axxam, ḥader argaz-im, ḥader arraw-im, ḥader, enfin, tin yesɛan arraw-is. D ayen kan ad s-teqqareḍ, ini-as rked kan, serked, ḥseb ansi, ula d nekkini ur qqimeɣ ara deg uxxam-nneɣ, akken kan ad s-teqqareḍ. Yelli-m ur s-tekmil, xas akken i tḥusseḍ tcedhaḍ-tt lkul, lumeɛna ma s-tessawleḍ qqar-as kan ayen yelhan. Qqar-as kan ayen yelhan, umbeɛd ad d-tafeḍ ula d kemmini ciṭuḥ ciṭuḥ ad yuɣal am ikkes. Ciṭuḥ ciṭuḥ kan am neblu, kemm ur teqqimeḍ ara deg uxxam baba-m, c'est ça? Sam kan, wa, oui, ma mère est décédée, ad tt-yerḥem Rebbi, ncallah amkan-is di lǧennet. Ẓad amzina kan un conseil, ẓad acu ad txedmeḍ. Iwakken mi txaqeḍ, tejmeḍ, ma mère est décédée et mon père s'est remarié et depuis, il a changé. Certainement. Amek i tebɣiḍ ad yeqqim ihi? Teɣriḍ am d yemma-m, d yemma-m am akken ma tili, am akken ad tili tmeṭṭut n baba. Baba-m, d yan yawed ddunit-is. Xas ur ttwehhim ara, xaṭer mačči ala ɣur-m, xaṭer nin mačči ala baba-m i ibeddlen s kra n win iɛawden zzwaǧ, ibeddel ama f arraw-is, ama f tmeṭṭut-is, ma yella ttɛeknaɣ i d-irna fell-as, ama yella temmut meḥsub iɛawed zzwaǧ, sera plus la même, wagi c'est automatique, wagi ad terreḍ. Am d-fkeɣ un conseil, ahat txedmeḍ, mais am d-insistiɣ fell-as. Mi tcedhaḍ yemma-m, mi tebɣiḍ yemma-m, temmektaḍ-tt-id, neɣ ad d-temmektaḍ ussan tesɛeddaḍ yid-s, ad d-temmektaḍ belli akka. Mačči d ddunit-agi, ar din akk ad nruḥ, ɛla kulli ḥal, aql-aɣ kan d les passagers, ar din akk ad naweḍ. Ṣeddeq, ṣeddeq fell-as. Sbu lḥaǧa ṣeddeq-itt, ddem taɣawsa, aɣ-d taɣawsa akka seg wul-im, d ayen tḥemmel yemma-m, teẓriḍ tḥemmel-it. Ṣeddeq-it, xas dinna di lɣerba llan wid i k-ixuṣṣen, xas ṣeddeq, mi xas ad ččen iɛeggalen n wexxam, beɛda lḥaǧa lmakla akka ma tṣebbeḍ-tt-id, teẓriḍ yemma-m tḥemmel-itt. Ma d arraw-im ad tt-yeččen, yečča-tt lǧar, tefkiḍ-tt i lǧar-im, neɣ yečča-tt urgaz-im, neɣ semmi-tt ɣef yemma-m, wellah ar ad tḥasseḍ, ad tḥasseḍ xir ma akken tella yid-m. Wagi d lkunsi akken, d ayen tzemreḍ ad txedmeḍ, xaṭer ad tt-id-terreḍ, c'est pas possible, ad d-terreḍ baba-m akken yella zik. Wagi, c'est pas possible, ad teqqimeḍ d yelli-s i lɛezza d lḥerma, oui. Tura ibeddel ddunit, acu tebɣiḍ ad txedmeḍ? Tin i d-ihder Rebbi kan akka i yibabaten-agi yettɛawaden zzwaǧ, ncallah, yani, llant tlawin yelhan. Cafouɛa, Cafouɛa. Il faut avoir du courage, il faut occuper, fais quelque chose que tu aimes pour passer le temps. Et ça va aller, inchallah. Hata, lḥaǧa, ḍani ma yif tesɛiḍ lḥaǧa ad t'occupiḍ, mais tikwal l'occupation-nni, am dinna weltma sani l'occupation, tuɣal ad teɛyuḍ deg-s. Chaque fois, il faut changer, il faut sortir, il faut sortir, il faut, ur ttɣamaḍ ara akka deg wemkan, ma twalaḍ iman-im ça va pas, mačči d imeṭṭawen kan i d-yettarran, i yettekksen lxiq. Ad txedmeḍ lḥaǧa tḥemmleḍ, c'est encore mieux. Le sport, c'est excellent. Am yaɛfu Rebbi, i d ṣṣeḥ, d ṣṣeḥ, ayen akka am d-qqareɣ, jerreb-it, jerreb-it. Ad d-nuɣal prochainement nexdem akka les directs, ttmenniɣ ad tettiliḍ akka chaque fois. Parce que hada ur nefhem ara tarumit. Donc, yal tikkelt ma nexdem akka direct, kecmet, err-iyi-d s lexber. Ma tufiḍ ara ɣer ɣur-s, ma tufiḍ ara xilla xilla ɣur-s, ciṭuḥ ad tafeḍ ɣur-s, wagi ḍemneɣ-kem a weltma, ḍemneɣ-kem. Merci Kayna, Sonia, même nekkini ttwarebbaɣ d tagujilt, iɛedda fell-aɣ lbaṭel, ih, aha kan. D aberkan avec tameṭṭut n baba, wi mi-ḥkan. Bla ma teḥkiḍ-d. Ɛni neẓra tiqsiḍin akk i yettɛeddin, tella tilawin n yergazen, llant tilawin ibabaten, on dirait, ur s-teqqareḍ ara sɛant ul, ur s-teqqareḍ ara sɛant tasa, ur s-teqqareḍ ara ur sɛant ara tafamilt, ur sɛant ara tafamilt, ur sɛant ara tawacult, ad d-kan, nekkini ur walaɣ ara ad d-tawiḍ tameṭṭut. Aha, llan yerna tigad, généralement, tigad i yettaɣen argaz mu tmeṭṭut-is, neɣ tettaɣ argaz yebra i tmeṭṭut-is, neɣ tigad, ya tt-tafeḍ, wali, ya tt-tafeḍ ur tezwiǧ ara zik, d ayen mektub, ɛla kulli ḥal, wagi d zzher, wagi d lmektub. Ya tt-tafeḍ, c'est une mariée, tebra, donc tesɛedda-d lḥif. Ya tt-tafeḍ tezweǧ, tuɣal-d meskint, ur tesɛi ara dderya. Safi d tilawin i ixuṣṣen, i yesɛeddan, ẓran acu meqqren lbaṭel. Ayɣer tɛawdeḍ ad tesɛeddiḍ, ad d-yeldi Rebbi fell-am tiwwura, ad truḥeḍ, ad tzewǧeḍ, ad tgeḍ aqerru i yiman-im, ad tleḥqeḍ s axxam, ad d-teffɣeḍ deg-sen. Ad twehhimeɣ nekkini amek. Ṭariq, sslama-inem, bonsoir, bonsoir, chef Kayna, ncallah d lxir, tarfiqin. Live, tanemmirt. Ur fhimeɣ acu tḥuckiḍ, mais am d-iniɣ ɛeslama-inem. Ḥemmleɣ-kem aṭas, je te respecte, ula d kemmini. Tu fais partie, akka am Sam, am Sonia, tu fais partie des fidèles de la chaîne, ama dagi, tura d-nini dagi ɛeslama-inem, neɣ di Kahina Georgia Cuisine, di la chaîne-inem, yeɛṭikem ṣṣeḥḥa. Merci pour tes jolis commentaires. Ma ten-id-ɣreɣ, vraiment, je me sens am akken d weltma i d-iheddren, yeɛṭikem ṣṣeḥḥa s teɣri. Non, moi, je me suis retrouvée avec les occasions. C'est un conseil que ma psy m'a demandé. Lḥemdullah, hada, fkiɣ-d akka les conseils a Sonia weltma. Ncallah ad fṭer ɣur-s akka i tyesmatin, beɛda tga am teqqar Ḥuriya, am teqqar tesɛedda lbaṭel. Tesɛedda lbaṭel aberkan, ini, yak yekfa, yak yekfa lḥif-agi Ḥuriya weltma. Tura ma yekfa, neṭṭel-it tettut. Ma mazal ttɛicin wiyaḍ yettsufrin di ṛṛeḥma n tmeṭṭut, isem-is di ddeɛwessu n tmeṭṭut-agi. Ayen kan ad txedmeḍ kan akkagi, rfed ifassen-im s igenni, d aya kan ad d-iniɣ, rfed ifassen-im s igenni, Rebbi sebḥanu ayen umi yezmer, nekkni ur s-nezmir ara. Nekkini ma sɛiɣ aɣbel seg wabaḍ, ur zmireɣ ad t-ɛandeɣ, ad s-rreɣ lemmal, ad s-iniɣ a Rebbi, ad s-iniɣ atan. Nekkini keččini tzemreḍ, nekk ur zmireɣ ara. Keččini tzemreḍ, nekk ur zmireɣ ara, fkiɣ-ak-t. Dinna, d aya kan i d-neqqar. Lbaṭel, lbaṭel, acu ad d-nini? Ula d s kra n win ixedmen lbaṭel deg wayeḍ-nni, ad t-ixelleṣ, tôt ou tard. Ad t-ixelleṣ, annect tebɣu tekk-it. Iwar ugujil, iwar ugujil Am d-ifk Rebbi leɛqel. Aql-akem nettwali. Azul, amek i tettiliḍ? Kan lliɣ ara heddreɣ. Af uxemmem-nsen i ttɛicin. Aportable-inu, teffɣeḍ-iyi-d, teffɣeḍ-iyi-d, talwast-iw, malgré sɛeddaɣ yid-sen, malgré sɛeddaɣ yid-sen. Awed kan sefhem-iyi-d ciṭuḥ amessage-agi, ur fhimeɣ ara mliḥ, fhimeɣ ara mliḥ, wala ma fehmeɣ, ǧǧiɣ ad d-awiɣ leqraya. Nṣeḥ-iyi-d kan, lliɣ akka, lliɣ ara heddreɣ talwest-iw, ihi, af uxxam-nsen, akka, tella thedder talwest-iw af uxxam-nsen, yid-sen i ttɛiciɣ. Ssexsuɣ aportable-inu, teffeɣ-iyi-d, teffeɣ-iyi-d telwest-iw nniḍen, malgré sɛeddaɣ yid-sen. Kemmel kan a Ḥuriya, aw kemmel kan a Nawal, tura akka, wagi d aɣbel ahat tesɛiḍ akked telwest-im. Ad kem-d-fkeɣ un conseil, ur fhimeɣ ara le principe. Wellah a Kahina taɛzizt. Awed kan sefhem-iyi-d kan a Nawal a weltma. Désolé, iruḥ ṣṣut. Fidèle. Oui, oui, يعطيكم الصحة. Fidèle à vous, les deux chaînes de vous. Fidèle à votre, les deux chaînes. Merci, يعطيكم الصحة. Merci beaucoup, merci. Awet-iyi-d, ad ttṛajuɣ kan message deg Nawal. Iruḥ ṣṣut parce que txuṣṣ ciṭuḥ la connexion. Txuṣṣ ciṭuḥ, yella ciṭuḥ n waḍu, donc f annect-agi. Ẓriɣ amek ad nexdem. Ad s-nɛawed i live-agi azekka. Azekka, ẓriɣ ara f acḥal ssaɛa, balak azekka tameddit. Ǧuɛit akka lawan-agi, ǧuɛit 10 neɣ akken i gar 9 d 10. Neɣ à 19 heures, ur ẓriɣ ara. Ad ǧǧeɣ message, donc ad s-nɛawed. Akka. À quelle heure? Ẓriɣ amek ad nexdem. À quelle heure ad xedmeɣ un post di le groupe neɣ di la page neɣ dagi. Ad wen-d-fkeɣ, ad m-d-iniɣ ɣef acḥal ssaɛa. Neɣ akka, ad nqeṣṣer cwiya. Amek ihi, amek, obligé ad nehder, obligé ad nehder yis. Akka Ḥuriya. Ihi akka, ncallah ḥebbu, d'accord. Nemsefham, nekk ad kent-d-xedmeɣ, ur ẓriɣ ara ma yella tin yella yettabaɛen Facebook, ad kent-d-ǧǧeɣ din un post. Neɣ dagi, ad xedmeɣ dagi, ad kent-d-ǧǧeɣ ɣef acḥal ssaɛa, ad nkemmel ad nehder ɣef lecɣal-agi. U ma yella zemreɣ ad kent-d-fkeɣ des conseils, la, ma yella ɣuleɣ-kent, akka. Ad kent-d-fkeɣ conseil, ahat d ayen i jerrbeɣ, ahat d ayen i walaɣ ijerreb wayeḍnin, neɣ jerrbent tiḥdayin nniḍnin, ayɣer, pourquoi pas, abeɛda ma yella akka nehder akka s teqbaylit, c'est un plaisir. Ɛni Sonia ulac-itt, truḥ, ɛni truḥ ad teṭṭes. Sonia. Ih, mala akka Ṭariq, akka Sam, akka Ḥuriya weltma. J'adore les chefs qui parlent en kabyle. Bravo, ma chérie Kahina. Obligé nehder ciṭuḥ s teqbaylit, et comment? Neɣ akk dagi yaxi 100% kabyle, 100%, ur d-nxelleḍ. Ḥaca tin akken ma testeqsa-yi-d ufiɣ di les commentaires, ad d-répondiɣ, ad s-d-rreɣ. Sinon, y a pas mieux, akkagi s teqbaylit. Refdeɣ aportable-inu, ssnen le compte-inu, ssnen le compte-inu, taǧǧa ssasu fell-i, ad heddreɣ di le Messenger. Ayhu, tanemmirt a Kahina weltma. Ḥerz-ikem, ad kem-iḥrez lxir. Ih, yuɣ-ikem waṭas a Nawal Ḥebbu. Bonne nuit à vous à toutes. Bonne nuit a mamie. Akka a nawal am d-iniɣ, azekka nehder, nehder aṭas. Sya am d-smeḥseɣ, am d-fkeɣ ṛṛay-inu di ccɣel-agi. Neɣ kan awal, ur ttayes ara weltma, aql-i dagi am weltma-m, ur ttayes ara. Ncallah ad nemlil di sswayet n lxir. Ad kent-qqimeɣ, ad kent-iniɣ qqimemt di lehna, ar azekka ncallah. Ad kent-d-fkeɣ, ẓer ɣef acḥal ssaɛa exactement. Akka, bonne nuit, ihi, a nawal talwest tuɣmest. Ad inhid kan ad testenyayemt Ḥuriya, ma teqqar tuɣmest. Bonne nuit Ḥuriya, weltma, tessuseḍ-iyi-d, am-yefk Rebbi lxir. Akka. Bonne nuit, ihi, ǧǧiɣ-kent di lehna.